$400 i le vaiaso. Taimi lenei, e le o toe mafai ona gafatia ma toso i lou aiga i le $100 i le vaiaso i le taimi lenei. Ua le mafai. Matua aso ia $500, na tala, maua lau pusamoa, maua lau taga alaisa, ma isi mea e toe lava lou sui. A o le taimi la lenei, ua oo i le pusamoa ua le lava i le $100. Ou te iloa la ua, la ua silafia uma e le atunuu le vaega lea. Ia ua, ae te iloa la le mea malie, ua alu ai foi i luga ma tau o mo mea o tatou mai ia. A, ua se sii mai tau o oloa mai fafo, ae alu atu ai ma tau o tatou i inei. A, ia manaia foi. A, alu atu ai ma tau o niu latou i luga. A. Ia, ae o le, o le faamoemoega o le tatou palota, ia lea foi ua, ua tatou vaaia ua i ai foi polokalama ua faataunuu, lea foi ua, ua toe fai le, a, ae o tatou, ia, tatou faamoemoe i le Alii e, e musuia ia, ia agaga o i latou, ma ia lagona lava e latou le tulaga ua i ai le atunuu i le taimi lenei. A, e le faamalosia foi. Ma o tatou, o le mea lea ou te fiafia i le tatou sui lea. O le tele o tagata o atu ave i ai le tupe. A, ona e alolofa i ai foi lele i le sui lea. A, ou faapea, maimau pe ana faapea uma ia, a, tumau. Ioe, faapea e o atu, a, malo, malo faafetai ua e, a, ia tuu atu le $200 i ai e fesoasoani i lana palota. O le mea i lau vaai, e sao lava le tala foi lea a le Tusi, o au galuega e mulimuli mai ia te au ma lau tautua. Ona o le tatou sui, muamua, ae i lou silafia aemaise foi le Afioga i le sui usufono, ua matua fiu e koe saili tagata e fia o i le HRPP i le taimi lenei. Fiu e sue. Ona o tulaga o i ai le Malo. Ae faafetai lenei sui lototele. Ae le o se tamai sui. O le mea foi la, o le, o le kalaiga e Samoa, o lava lona tamaoaiga. A, e se tagata foi lea e le o alu e sue sana tupe. O la e lava lona tamaoaiga, lelei si ona aiga. A, ae o le a le tala ia taua i le aso na tea nei? Lea ua, ua vaai ma le alofa ia le tagata faigaluega ma lona itumalo ma lona aiga i mafatiaga o i ai. Lea la ua sau se i fai po o le a se mea na te fai e tautua i ona tagata auala foi tolu e finauina e oo i tolu se i finau se faamama avega mo tagata. Ae le o se tagata e lea manino ana saunoaga. Ia ke le o sau ala o se e sa Ia. Ke le o sau e so se tulaga. Ke mo so tulaga pe fia mo sa tupe. E o la e gafatia a ua talitonu taimi nei e faaauau ai ia sou sao Ia. e tautua i le itumalo. Fai mai la tala foi lele e alofa i le atunuu. O la foi ua au tilotilo mai ia aua o ia i le taimi muamua e a. Ia a lea la ua au tilotilo sao i le mea lea ua tupu. Ia e le fai atu se tala po o le a ma le a. E malie ai foi le matou faasoa foi ma nai ou aiga ia pei ona ou fai atu. O le latou tala, Se fai e le toeaina ma Faialeala ma outou, se omai e lagolago le Malo ae aua tou te toe faia ni a. O le uiga o le latou tala, ia aua ne i o tatou toe tautatala i mea a sese a, aua ne i o tatou o e finau e faasao a. La e mananao o le, o le lagolago la e manao ai latou, lagolago matua gugua aua ne i toe faia se mea, a, aua ne i toe finau i se mea e faaletonu a. Ia o lou fai lea i ai, ia mataulia foi. O matou lea ua i le Itu Agai, i latou lea ua tu mai i le foe a le HRPP, o lea ua i Itu Agai, o la e fai le tiute faagai, ia, o le avatu o fautuaga. Ae le faapea la e avatu o le tetee. E ala ona avatu, e tuualalo, a faaaoga lelei, a le faaaoga, a la ua fai tiute a le a le Vaega Faaupufai o le agai o le Malo. Ioe, faafetai lava leaga o lea ua tele tatala o la e, o le uiga o lau tala, i le malie o saunoaga ia a le tou aiga ma outou faasoa, e mea lagona ai le faanoanoa o lou loto. Aua sa tatau la ona e saunoa atu i ai, oi, tou te fai la ia Leala ma Tuilaepa e omai e lagolago le mea lea. A o la na ua pule ia laua, e latou ia, ni aga ia ma ni uiga ia e fai. A, aua o le a la le manatu o latou ia maua, ma matou itumalo? Ni aga ia tagata o lo o manao e fai le Malo ia lelei. E leaga loa a finau loa le mea faapena e finau agai le Malo, e te lua le o lagolagoa. Ua tau loa lana puli o Puli Malo, a. E sao alii lau Afioga alii. O ni tagata, o ni tagata e le alo, o tala lea te olua, le tala moni ai, o ni tagata le alolofa i le atunuu ma le alolofa i a latou fanau. Samoa, tagata e saunoa faapea. O le taimi lenei, o lea ua tatou toe finauina le tulaga faigata o i ai le atunuu. aemaise le faiga faasoli faavae lea i E pasia lua faamoemoe mo faamasinoga. Ioe. A o le tali lava lena o mea uma pe a Ia, faamoemoe i le Atua, ioe. Aemaise lua faiaina lua faamasinoga. Ia, ia, pe, pe kei ua manuia ai atu o la e faatalitali mai se isi faasalaga ia laua. O le mea e popole ai, ne i uma atu malo, ou te le iloa. Malo mai ia ae toe faiaina foi. O uma malo faamasinoga, ila maua mai le utafaga lauli. O soli, e matautia foi lena news alii ia, vaavaai atu i le aumaiga ia ese le, ia ae la taatia i latou o lo o taulimaina le Tulafono. Ia oi, e au, e silasila totoa i ai. O lo o i ai ia Tulafono e faatautai ai mea uma. Ia ae ou te iloa lea ua ua lamalama faaiu tatou polokalame, ae avea lenei taimi ia e faamaise atu ai foi i fetalaiga ia Moaava, lau susuga i le Epikopo ma i le nofo a alo i le toesea ai o le tina o le aiga i le fetalaiga ia Maiava, ia, o po o le usugafono foi i le fetalaiga ia Maiava, ia aemaise foi o le afioaga aua le afifio o le Taofia mo le Talalelei, ia Maluupu lo latou taufa ma le nofo ituaiga ma le lautina laulelei, ia e tusa ai foi ma le toesea o se tasi foi o poutu o le afioaga, ia le fetalaiga ia Maiava. Faamaise le Atua i le lau susuga i le Epikopo ma le aiga loto faavauvau i le nofo a alo, ia aemaise foi lau fetalaiga Fata, ia o lo o avea foi ma tatou konesula i le i le Malo o Amerika Samoa, ia ma nai tuafafine ma nai ou uso, ia aemaise o le aiga atoa. Ia faamanuia le faamagalefana le Atua, ia lea ua manino ma malamalama, ia o le tatou iuga lea. A, o le mea lea e i ai tatou te talanoa, talanoa, ia ae e moni, soli mai, soli mai tatou talanoa nei i le polokalama ae a. Talofa alii Singapore alii. Ia ae e avatu ia Faamalulu atu foi i le faafofogaaga a le atunuu, o le a foi so outou faafofoga i se tala ua paopapa pe le tautamalii i la outou faafofoga ma le silasila, ia, o le naunautaiga ina ia faamanino nisi o mataupu ina ia silafia e le mamalu o le atunuu ia le tulaga moni o lo o i ai. Ia, ae tuutatao mai le isi vaega o le faaopoopoga o le tatou polokalame, ia, o le a faailoa atu lava i luga o le tatou upega tafailagi ia le aso ma le taimi o le a faataunuuina ai, ia ae manuia tele faasausaga ia o le vaega o totoe o lenei po. Tofa soifua. Soifua, faafetai.